Wawqi masiy, imaynalla kashankichik? Kay pusaq paqarinpi nuqanchik tinkunakuspa kanchik. Allin hamusqa kaychik kay programación Seminario de Enriquecimiento Misionero nisqaman. Kay paqarinpi nuqanchik riqsispa kasun huk runata maychus sutin karqa Jaime White. Niraq paymanta parlaspa, invitaspa kayki qan kicharinaykita Diospa palabranpi. Maychus kasan kay libro de Jonás, capítulo 1, versículo 1 al 3, nin ajinata. Jehová Diosqa Amitaipaj wawan Jonasman nerqa: Jonás, sayarispa hatun Niniveman llaqtaman riy, willamunaykipaj chay llaqtapi contranpi juicio kananta. Yachani saqra imasta ruwasqankuta, nispa. Jonastaj Jehová Diosmanta ayqekuyta munaspa Tarsisman purirerqa. Jonasqa Jope llaqtaman chayaytawan Tarsisman riq barcoman tariparqa. Pasajenta pagaytawantaj chay barcoman wicharerqa Tarsisman ripunanpaj. Ajinata Jonasqa Jehová Diosmanta ayqekusarqa. Kay Diospaj palabranpi sumaqta parlariwanchik imaynatachus kay Jonasqa ayqespa karqa Diospaj waqllasqanmanta. Diosninchikqa kacharqa ichari huk llaqtaman, Nínive nisqaman. Sin embargo, payqa pagaytawan pasajenta barcopi ripuspa karqa Tarsis llaqtaman. Kay kikillantataq pasaspa karqa kay runata pichus Jaime White suterqa. Payqa willakuq kamachi karqa. Maypichus imaynatachus iglesia adventista sayarqa, paypis forman parte chay historiamanta. Nin payqa sumaqta niriwanchik, Jaime Whiteqa nacikusqa nin kay 1821pi. Payqa bautizakuspa kasqa 50 watayuq. Chayman hinataq payqa risarqa iglesiaman. Sin embargo, 20 watanpiqa saqipusqa iglesiata, maychus iglesia cristiana nisqata chay tiempopi. Manaña riy munarqachu, imaraykuchus payqa dedicakusqa nin yachachiq ichari waq runasman, jovenesman, wawasman. Anchatataq pay gustaq kay yachachiymanta. Chayrayku chikamanta chikamanta sunqunqa chiriyapusqa Señorpaqqa. Chiriyakuytawan payqa ichapis mana mal runachu karqa payqa. Allin runa karqa porque, sin embargo, mana tomaqchu ni alcoholta, mana nipis contranpi parlaqchu, pero nin pay declaraspa nerqa: "Nuqaqa anchatataq munakurqani kay adoraspa kay educación yachachiyta, saqirparqanitaq Diosninchik tatata, manaña rikurqanichu cielonta", nispa. Pay uyarispa karqa kay maychus nisqa movimiento milleristata, mayqinchus uktawan nisayki parlawasanchik kay movimientoqa Jesucristo kutimuyninmanta. "Ancha fanáticos kaykichis", nispa nerqa ajinata Jaime Whiteqa. Sorprendekuspa payqa karqa imaraykuchus mamitan sumaqta creeq karqa kay iglesia cristianapi, kay movimiento millerista nisqapi. Chayqa payqa nikurqa: "Huk día ari, huk día Señorman kutipusaq", nispa. Pero mana sunqun ukhupi chay convicción karqachu. Pay yacharqa, yuyayninpi hap'ispa karqa Dios mask'asqanta, kutirinanta, pero pay watejmanta urmaspa karqa ichari kay munduta munakuspa, porque watejmanta ayqikuspa Señorninchikman educacionman payqa kutiripusqa. Aska librusta yachaspa karqa leespa, huk diyataq payqa sunqun ukhupi sientesqa imaynatachus Señor waqllasqanta: "Correy riy, Jaime, apay kay Diospaq palabranta, maychus kay hamuyninmanta, maychus chay samakuy p'unchaymantawan yachachimuy chay estudiantesniykiman, yachachisqasniykiman", nispa. Pero payqa sunqunpi nerqa ichari "ari, ruwamusaq", nispa. Pero chay tiempo, chay hora hamuqtinqa payqa nisqa: "Mana, mana nuqa risaqchu", nispa. Ajinamanta Jaime Whitepis, munasqa hermano, hermana, Paypiqa imaynatá Jonás icharí ayqirqa Diospaq waqllasqanmanta, chay kikinta Jaime Whitepis ayqirqa. Chantapis payqa waqladuman rirqa icharí Jaime White kikillantataq educacionman pay urmayuspa karqa. Entonces paypaq planesninqa llank'ayninqa diferenteña karqa, mana kikinchu Diospaq kasqanta. Kay mundupipis kallantaq kay hallp'api ashka cristianos, pikunachus uyarinku Diospaq waqllasqankuta, pero mana kasunkuchu. Paykunaqa ninku ma risaqchu, ichapis manchikunku icharí, pero imaynatá Dios mask'arqa kay runata, Diosninchik mask'arqa Jonasta, chay kikinta qantawan nuqatawan mask'asawanchik. Jesucristo llank'arinanpaq imaynatachus nuqanchik predicananchikta chay kikinta apanapaq runa masinchikman yachachinapaq. Payqa mask'asan runasta, voluntadniyuqta, icharí kunan mask'asuyki qanta apanaykipaq chay palabranta. Imaynatá nerqa kay escritora Elena G. de White. Ichapis nuqanchikqa manchikusanchik, pero ama k'ayamincha hamusqanmanta manchikunachu tiyan. Astawan manchikuna tiyan kay tiempomanta, imaynatachus nuqanchik llank'asanchis Jesucristo yanninpi. Paykunaqa maychus ñawpa misionerosqa llank'arinkuña, kay tiempo nuqanchikta tocawanchik. Chay yachachiykarqa kay p'unchaypi kay paqarinpaq qanpaq munasqa hermano hermana. Diosmanta mañarikuspa qampis qayariy kay paqarinpi, chaymanta hinataq bendicionesninta t'akamusonqa. Uj mark'ay kachun sapa ujniykichispaq.